time, titignan ko umiinom ng soft drink si Blanket. Blanket! Po. Inom ka? Soft drink? Gusto mo? O, sige. O, sakay ka muna ron. Okay. Stay ka lang, ha? Habang bubuksan ko to. At paiinumin kita ng soft drink. Ha? Soft drink. Okay, Blanket. Go. Inom ka na. Okay. Natin kung magugustuhan niya. Yes. Po, Blanket. Blanket. Po. Po. Say thank you. Thank you. Thank you. Blanket. Up. Okay. O, sige. Inom ka na ulit. Go. Yan. Ano, uhaw na yan. That's my good dog. Gusto niya soft drink pa. Na Blanket, mas gusto mo soft drink, no? Ayaw mo tubig. Hey, Blanket. Okay. O, tapos na. Tapos na. Upo. Blanket. Upo. Upo na. Upo. Appear. Appear. Okay. Isa pa. Appear, Blanket. Okay, thank you. Oh, up. Blanket. Po. Blanket. Huwag yan. Naku, katako. Po, po. Oh, up.